Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul Syekh K. Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. Riwayat dari Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala an berkata, ia telah memandang Rasulullah SAW kepada sahabatnya yang bernama Mus'ab bin Umair di dalam keadaan menghadap Mus'ab kepada Rasulullah dan memakai akan pakaian yang dibikin daripada kulit kambing kibas, serta menjadikan ikat pinggang ia akan kulit kambing kibas itu. Maka Rasulullah bersabda, hai sahabat yang lain, pandanglah kepada laki-laki ini yang sudah diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam hatinya. Dahulu aku pernah melihat ia di depan dua ibu bapaknya, memberi makani dua ibu bapaknya akan dia dengan makanan yang paling enak dan minuman yang paling lezat. Artinya di waktu ada ibu bapaknya sugih, makan minum nyaman. Sesudah meninggal ibu bapaknya, lalu ia duduk bersahabat dengan aku, maka jadilah ia sebagaimana yang engkau lihat ini, yaitu pakaian selambar di awak daripada kulit kambing kibas. Artinya susah, cuma karena cintanya dengan Allah dan Rasul, kada terpikirkan masalah mencari kekayaan. Wa fil khabaril masyhur anna Ibrahim alaihi salam qala li malakil maut id ja'ahu liqabdi ruhi hal ra'aita khalilan yumitu khalilahu fa awha Allah ilaihi hal ra'aita muhibban yaqra'u liqa'a habibihi faqala ya malakal mauti al-ana faqbid. Di dalam riwayat hadis yang masyhur bahwa Nabiullah Ibrahim alaihissalam berkata, lawan malakal maut. Pada ketika malakal maut datang ke rumah Nabi Ibrahim untuk mencabut ruhnya, Nabi Ibrahim selalu berkata, adakah bisa terjadi di dunia ini seorang kekasih memati akan kekasihnya? Aku ini adalah Khalilullah, kekasihnya Allah. Purun ajalah Tuhan memati aku. Rasanya kada tega kekasih membunuh kekasihnya. Hai Azrail. Maka Azrail mundur, kemudian lapor kepada Allah. Di mana memaham Azrail mundur dan melapor dengan kata-kata fa'auhallah. Sebab wal fa'u litertib, artinya lapor dulu malakal maut kepada Allah, memadahkan bahwa Ibrahim kada mau mati, malah inya betakun patut saja kapian memati inya, sedangkan pian mengasihi lawan inya. Maulah kakasih memati kakasihnya. Macam apa tindakan ulun selanjutnya? Allah Ta'ala turunkan wahyu kepada Nabi Ibrahim. Hai Azrail, sampaikan kepada Ibrahim, hal ra'aita muhibban yaqra'u liqa habibi,
Bisakah terjadi orang yang cinta benci bertemu kekasihnya? Paham yok? Artinya setiap orang yang mencintai mesti ketuju berdapat lawan dikasihnya. Bah macam apa Nabi Ibrahim? Pokoknya Nabi Ibrahim kalah. Lalu berucap, Azrail, jangan lambat lagi. Detik ini juga cabutlah rohku. Nah, jadi tandanya orang cinta kepada Allah yaitu cinta mati. Maksudnya cinta mati apabila ciri-ciri mati sudah ada dilihat dan dirasa, maka orang itu sasar bersenang bergembira hatinya. Seperti sakit di dada, bahinak sasak, seperti nafsu makan sudah tetapi ada lagi. Ini ciri-ciri cagar mati. Orang yang cinta lawan Tuhan hatinya gembira. Karena orang yang cinta lawan Tuhan tidak ada kesenangannya kecuali berdapat lawan Tuhannya. Itu aja. Wahada bermula pengrasaan ini la yajiduhu illa abdun yuhibbullaha bikulli qalbi. Tidak semua orang dapat pengrasaan ini, hanya tertentu bagi seorang hamba yang sudah cinta kepada Allah dengan seluruh jiwa raganya. Kalau sudah seluruh jiwa raganya ini cinta kepada Allah, inya itu senang mati. Dalam Quran disebutkan, Qul ya ayyuhalladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannawul maut in kuntum shadiqin. Hai orang Buddha, jika kamu mendakwa bahwa kamu cinta kepada Allah, maka senangilah mati. Itulah tanda benarnya cinta. Fa'idha alima, ada Nabi Musa naik pulang. Tatkala datang malakal maut ke Nabi Musa, ujar Nabi Musa, apa nih perintah aku mehelangi kamu gair juga malakal maut. Sebab Nabi Musa ini kalau inya menampar, gancang benar tamparannya, gancang pada Mekesot. Ini memang gancang mulai lagi halus. Fir'aun duduk di kursi kerajaan, Nabi Musa masih berkaraut bertingkah. Ditinjak sidin, batis kursi Fir'aun patah, Fir'aunnya mendagup gugur. Ujar Fir'aun, iya juga ini nang cagar membunuh aku, nang cagar merusak kerajaanku. Bunuh. Hai Al-Gojo, maaf, ujar Siti Asiyah bininya Fir'aun, jangan dulu kakanda saya. Kakanda seorang raja bahkan mengaku Tuhan. Tiap-tiap orang berpangkat banyak yang iri dengki. Jadi tiap-tiap orang yang banyak yang menghiri dengki, mesti ada yang hendak berbuat jahat. Kalau kanda diserang orang, alangkah bahagianya kita punya anak nang jago bakal melawanakan akan kakanda. Jawab Fir'aun, bujur juga kalah Fir'aun melawan Siti Asiyah dengan rayuannya Siti Asiyah.
Nah itu tatkala itu lamun ikam idini aku mencabut perut ikam ditampar oleh malakal maut, oleh Nabi Musa. Malakal maut ditampar. Tahu nama apakah tamparan artinya jet-jetka atau apakah ngarannya kada tahu, pokoknya kena mata. Rusak matanya juga, karena malakal maut rusak. Lalu lapor lawan Tuhan, ya Tuhan, pian menyuruh ulun mencabut roh hamba pian yang kadang hendak mati, nah mata ulun lah tamparnya. Mun aturan orang batinju itu semua selamatan itu wasak sudah mengizinakan main lagi. Dokter mana mati. Jadi ujar Tuhan padakan lawan Musa. Tapakakan tangannya itu ke sapi. Berapa bulu sapi yang kena tangannya itu tiap selembar daripada bulu setahun umurnya lagi. Wah, kalau tangannya itu ditapalkan kemari berapa ratus bulu yang kena tangan. Tiap sebutin selembar bulu setahun. Lalu disampaikan oleh malakal maut dan Nabi Musa kabar ini. Ujar malakal maut, timbanya sudah habis hitungan nang bulun ini, napa? Mbah habis hitungannya napa? Ujar malakal maut, punya habis mati. Mana apa jawaban Nabi Musa? Jangan Nabi Musa lah mau cagar mati juga, kena dan ini aja, caput sudah. Dan tidak balawas lagi aku. Jadi ada yang bertakon Nabi Musa itu orang keluar aja, ada. Cuma lagunya benar keluar. Jadi kita banyak mendengar kisah yang sejaman kita aja. Orang-orang yang hendak mati itu bertakun jam, pukul berapa sudah? Nah, pukul 1. Siapakan tikar, siapakan baras memasak. Karena pukul 5 banyak orang beelang kemari. Lawan anak buah barami-rami dan anak buah belocok-locok. Karena sudah ada kabar bahwa pukul 5 cagar mati. Nah, kenapa jadi berami-rami itu? Karena orangnya ketujuh lawan Tuhan. Orang yang cinta lawan Tuhan, cinta mati. Karena mati itu jujuran atau mahar untuk bertemu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'idha alima annal mauta sababun liqa imza'aja qalbuh ilaihi. Apabila sudah ada bisi ilmu bahwasanya mati itu adalah jambatan untuk bertemu kekasih yaitu Allah, niscaya rindulah hatinya kepada mati tadi. Ia di dalam kitab tasawuf orang-orang muhibbin yantabiruna liqa Allah fi kulli naqasin. Orang yang cinta lawan Allah menghadang-hadang, menunggu-nunggu, menanti-nanti tiap napas keluar masuk bertemu Allah Ta'ala. Jadi napas masuk sama lawan batis melangkah mendekati Allah. Masuk napas selangkah pulang, keluar selangkah pulang, masuk selangkah pulang. Jadi setiap napas itu sama dengan melangkah mendekati kekasih. Artinya setiap bernapas kegembiraan hatinya itu meningkat. Kalau pusang sudah hilang, ada lagi.
Sudah kadada lagi orang nang usang itu kadada rukun iman nang keenam. Wabil qadari khairih. Jadi senang itu sudah ada. Cuma kesenangannya orang nang cinta ini ada pernah tetap bertambah terus, bertambah. Nah ini pengerasaan bukan dirasakan kepada semuanya orang kada. Orang-orangnya yang merasa itu. Walam yakun lahu mahbubun ghairuh hatta yaltafita ilaih. Dan ia sudah bertauhid bahwasanya tidak ada yang dicintai, hanya yang bersifat maujud hakiki. Siapa? Allah Jalla Jalaluhu. Wa qad qala nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam fi du'ai Allah marzuqni hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba ma yuqarribu ila hubbika waj'al hubbaka ahabba ilayya minal ma'il barid. Ya Allah, berilah ulun cinta kepada sampian dan cinta kepada siapapun yang mencintai sampian, dan cinta lawan amal-amal yang menghampirkan ulun kepada cinta akan sempian. Dan jadikanlah cinta hati ulun kepada sempian lebih daripada cintanya ulun kepada banyu nang dingin waktu musim panas dan sedang haus melanda. Ini doa Nabi melajari. Pelajaran di sini banyak, diantaranya bahwa makom cinta itu kadakawa diusahai, hanya semata-mata anugerah Allah. Jadi apabila di tangan Tuhan, kita jalannya meminta aja. Ya Allah, ulun meminta lawan pian, cinta lawan pian itu minta. Sebab ulun kada bisin itu kada bisi. Apabila pian kirimi dapat ulun, kawa ulun cintai pian. Mungkin kada memberi ulun cinta lawan pian, tetap ulun kada kawa mencintai pian. Itu salah satu daripada pelajaran di dalam doa ini. Nang kedua yaitu mengutamakan Allah dari yang lainnya, seperti rahat haus banyunya banyu es niur, maka cinta lawan Allah lebih daripada cinta lawan es niur itu tadi. Kan kita biasa kalau katuju es niur itu belum melihat es niur kah, hanya mendengar kisahnya aja sudah ada ingat lagi doang Tuhan. Nang terbayang di utak itu es lawan niur tupang sudah nang dimusyahadakan. Itu kita bujur kata-kata. Nah jadi kita tuh tahu ukuran kita ini, tahu ingin mana ukurannya itu. Kalau orang nang cinta lawan Tuhan, matanya ke es kah, ke mana kah, tetap tambus kayak nang al-wahidil qahhar. Kenapa? Karena orang nang cinta ini ada ilmu ma'rifat. Nah, ilmu ma'rifatnya itu dipintangan sifat jamalullah. Karena sudah Tuhan tajalli dengan jamalnya ke hatinya, lalu kada melihat lagi kecuali keelokan Allah. Sedangkan keelokan Allah ini ada di mana-mana. Di mana-mana ada. Lihat aja manusia ikan. Sejahat-jahat rupa manusia mesti ada pintangan yang bagusnya. Bahajar giginya ompong, cuma hidungnya mancong. Mesti ada bagusnya itu, mesti ada maziyah itu. Karena di situ adalah Tuhan bertajalli dengan keelokannya. Bahajar orangnya penyarikan benar, tapi kalau inya baulah pacar, saling nyamanan pacarnya. Nah, ada juga keistimewaan kelebihan.
Bahajar kalau dilihat rupanya, kada kawa tukang dilihat. Tapi kalau terdengar suaranya, tercabur cinta. Tasma'u bil mu'aidi khairun min an tara. Qasidah kalau itu. Tasma'u bil mu'aidi khairun min an tara. Mendengar suaranya lebih enak daripada melihat orangnya, karena orangnya kada menarik-narik lalu-lalu. Tapi suaranya maka paling bagusan. Jadi ada aja setiap sesuatu itu ada mengandung keelokan Allah. Wali-waliullah nang makamnya muhibbin, cinta lawan Allah, atau makamnya mahbubin lebih tinggi lagi. Kalau mahbubin itu tinggi dari muhibbin. Sama lawan mukhlisin, lawan mukhlasin, balain. Sama lawan zakirin, lawan mazkurin, balain. Sama lawan musallin, lawan musalla alaihim, lain. Ada orang yang sembahyang inya yang menyembah Allah. Ada orang yang sembahyang memandang Tuhan yang menyembahyang akan inya. Berbalik pandangan. Apabila sudah sampai makom kepada Tuhan yang menyembahyangkan, maka keladatan imannya itu kada kawa diukur lagi. Kita sampai di mana? Amin tuh kita nih. Umur sudah berapa? Ada kawa cinta kepada Allah kecuali dulu kita mengurangi cinta kepada yang lain. Itu jalannya. Diumpamakan oleh ulama yang ahlinya seperti gelas. Apabila sudah penuh dengan air, hendak mengisi setrup atau sirup, harus airnya itu dipuangi dulu. Hanya kawa membuat setrup, munnya sudah penuh, dibuat di setrup, guguran keluarnya, jadi harus dikurangi. Dipuangi. Parriq qalbaka anil aghyar namla'hu bil ma'arif wal asrar, kitab hikam itu. Nah, oleh sebab itu kita itu disuruh artinya menuntut ilmu dulu. Sesudah menuntut ilmu lalu beramal. Nah, waktu menuntut ilmu jelas kita kada kawa menyendiri, mesti bakawal. Nang nyata kawal kita guru kita dulu, nang nyata lawan kekawalan yang lain. Artinya mukhalafah waktu menuntut ilmu. Tapi waktu sesudah kita makom nang kedua abid ma'amalakan ilmu tadi, ini kada kawal lagi, bakal kawalan. Mun bakal kawalan, kada kawal ya bujur kada. Apabila bakal kawalan, nah pegawaian bapak pandaran aja, nang ini kereta baca dalail, nang ini kereta baca salawat, sama. Jadi kita ini apakah makom masih menuntut ilmu, apakah sudah ilmu ini ada tapi kita masuk ke makom abid. Sesudah makom abid naik kena ke makom muhib. Oleh sebab itu disebutkan dalam kitab al-ulama idza alimu amilu wa idza amilu syaghalu wa idza syaghalu faqadu wa idza faqadu tulibu wa idza tulibu harabu fafirru ilallah. Pertama manusia menuntut ilmu, lalu diberi tekal ulama. Sudah dapat tekal ulama, sibuk mengamalkan ilmunya, kada kawa bagaul lagi. Apabila ini kada kawa bagaul lagi karena ini ada di siwiritan, dicari orang.
Banyak ada terlihat begaul dicari orang. Apabila orang mencari ibanar lawan inya ba'alih. Maksudnya inya malah bersembunyi. Karena ma'amalakan ayat fafirru ilallah. Itu nang sabana-banarnya warasatul anbiya. Wajah Arabiyun ila Nabi sallallahu faqala ya Rasulullah matas sa'atu qala ma'atat talaha faqala ma'adatu laha kathira salatin wala siyamin illa anni uhibbullah wa rasulah faqala lahu Rasulullah al-mar'u ma'aman ahab qala Anasun fama ra'aitul muslimin farihu bisyai'in ba'dal islam farahahum bidzalik. Datang seorang Badawi, artinya Arab nang di desa, orang desa, orang dusun, datang kepada Rasulullah SAW, lalu ia minta izin untuk berbicara. Rasulullah memberi izin, lalu dia berkata, ya Rasulullah, kapan terjadi kiamat? Ini masalahnya. Jawab Rasulullah, apakah persiapanmu untuk menghadap kiamat? Jawabnya, ulun pun sembahyang sunat pengoler, puasa sunat pengoler, tetapi hati ulun jarang lupa lawan pian dan lawan Tuhan. Hati ulun, ujar Nabi, apabila hati ikam itu cinta lawan siapa, maka itu jualah kawan engkau. Tatkala sudah Nabi bersabda ini, ujar Sayyidina Anas sebagai khaddam Rasulullah, orang Islam di masa itu nang mendengar hadis ini gembira seluruhnya, nang kada pernah dirasakan seumur hidup gembira kecuali sesudah mendengar almar'u ma'aman ahab. Timbullah perkataan orang tua-tua kita bahari, kada usah aja jadi wali, cinta aja lawan wali sudah cukup. Apalagi jadi nabi, kada usah jadi nabi, cinta aja lawan nabi sudah cukup. Sebab siapa yang dicintai, itulah awalnya. Nah, cinta ini andaknya di hati. Hati itu di dalam, nang merasa si ampun diri. Ulun ini kalau buat sembahyang sunat kada kawa banyak, puasa sunat kada kawa banyak, tapi dada ulun ingat terus lawan pian Rasulullah dan lawan Allah. Ujar Nabi, ikam bakawan lawan mang ikam ingatakan itu. Nah, lalu ujar Anas, samunyaan sahabat gembira nang kada pernah dirasakan karena sudah mendapat penentuan almar'u ma'aman ahab. Abu Hurairah menjawab di dalam hadis lain, la wa illam ya'mal bi amalih, wa illam ya'mal, si muhib ini bi amalihi bi amalil mahbub tadi. Mun kita hendak beramal menuruti Nabi Muhammad kawalah, awakah kada sanggup. Sabar kita sama lawan sabar Nabi sanggup pak? Yuk, bata tengah bulan menabuk parit, kada denang dimakan, tahankah demi untuk menjaga Islam? Cuma walau kita tadi kada kawa menurut Nabi, bujur-bujur menurut, asal hati kita aja banyak musyahadah kepada Allah dan musyahadah kepada Rasulullah, sebagaimana kita sudah berikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku memusyahadahkan Allah, di mana
dengan wasithah Rasulullah. Ini mahajatakan anu tapakur ini. Nah tapakur itu mahajatakan kita tuh menyendiri. Kamu hendak tahu bahwa tapakur itu ma'amalakannya menyendiri. Coba biar waktu di Jamban Sarongonan umma nangaran mengalamun ya Allah nyamannya. Ya kada. Nah ini waktu Sarongonan bahna atau lagi apalagi ujar orang-orang di dalam kitab itu, kita ini cagarnya mati. Apabila mati itu nang umpat lawan kita itu aman. Adapun 3 macam itu bertinggal. Ulah warga kada umpat masuk dalam kubur, banyak mantar bulikan. Ya kalau harta diwaris orang, ada umpat ke dalam kubur juga ya kalau dibawalah dalam kubur kada peti besi ketinggalannya. Pula warga bulikan, harta mintu juga. Limbah itu nang tinggal cuma amalnya. Jadi 2 nang bulet, 1 nang mengikuti. Amal ini kita bagi 2. Amal bagus, amal nang kada bagus. Nang bagus itu jadi pembela, nang kada bagus itu jadi musuh. Jadi musuh. Nah, nang dibicarakan di sini minto kita ini patuh begaul. Iya kalau patuh kalau begaul. Nah, patuh kalau berduit. Waktu dikubur duit kadada lagi, takawalan kadada lagi. Sarongonan kayak apa rasanya? Lamun kada dilatih dulu, kada dilatih menyendiri ini kada dilatih. Sakit banar dalam kubur kan. Tapi kalau sudah ada latihannya sejam kah sehari semalaman menyendiri, 2 jam kah apalagi 10 jam serongonan aja, itu sudah dilatih menyerongon itu. Apalagi merasa nyaman serongonan daripada begaul, itu sudah alhamdulillah. Jadi dalam kubur itu enak sebab sudah dilatih mulai di sini. Almarhum Guru Haji Sumkadri kita lihat uzlahnya itu berumuran. Sidin kalau bisa berkakawanan, kalau bisa banyak habis mengajar bulik ke rumah. Babulik ke rumah mengambil pulpen, mengarang pulang. Kenapa kan ditulis khutbah? Kenapa karena cara dibacakan ulang. Ada bisa nang renek rono sade non itu nang kasih kemari ba. Kalau bisa. Pinanya aja pina nang artinya apa? Siang malam pas anu babacaan tuh bagaul artinya apa? Sebab majelis ilmu itu adalah uzlah dan isnun hasin. Selain daripada uzlah, disitulah anu pagar.